Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Bushiku ni ndalama, cila bushiku ni ndalama. Nga mwatuma ninshi ni ndalama, ni ndalama. Takwaba uko babomba ifyo. Kulanda kuna ma politics na strategy ne filecitika, twalacita shani. Nomba imwe lyonse ni ndalama. Awe ya rent, awe ya fyakulya, awe ya masukulu. Ya masukulu twafumya last week, this week futi ya masukulu. So ndemitumina ma one pin, one pin, pantu tatwa limbi tamwamfwile bwino. Ni chapwa. Ukufumapo mwakulapo ka 5 pin per month salary kuimwe na fyonse. Olo muli ne shuko sana, mwipusheko nga kuli kupoka ko 5 pin ku chipani kuli konse. Olo ku UPND, I don't think kuli obapera ma 5 pin. Mwalalanda ati no, we are special. A problem takwaba ifyo. That's why they me pera, because I appreciate your effort, not only before, now and in the future. Nomba tamuli patient, mwalikwata abana imwe. Bushe chila bushiku mwana alanda ati alefu sweet, alefu sweet chila bushiku. Olo wamupera futi na mailo same. So na na mtu na 1 pin, 1 pin ya rent. Next ni 10 pin, ni 10 pin kuli bangona ya capital. Fyo mukabomfya chili kuli imwe. Ngolefo kashiteka fridge ka no no lo ikulu, ngolefo kanwine, ngolefo kapere oli wonse olefo chili kuli imwe. But not kubwera ati no capital. That's why tukamisainisha na pako mupera. Na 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 salary pakupoka ku kusaina nimpya shachipani. I 1 pin takuli kusaina dem mpera finda mpera fyo lyonse shale msainisha. Nomba twa kumemo. Ine shikwete ndalama nshayi batwali lyashi. That's why twarwire nkondo. Nomba mulechita kwati na nena ne ajaka na likwate findalama filya bona ikabantu findalama efikalamba fyalafuma kwi. Ha? Iwe Mao Sampa iwe ndalama wapoka kuli ba UPND shafurisha wabaichabo wali babika life yabo pa danger ko bali abaponono ko baire tawa balipirireko na ma hospital bills. Mao wewe wishes wale bapere ndalama. So iwe bapere fe ndalama esho refo aya nga wafirwa ko bapere esho barefo atwala dealing na iwe. Bukarabo. Ofosha benchito bakambesha kufoya jinchito waingira pa media. Inchito bakuingisha tukaratuka abantu. Salary kanshi ari chepoko mubomba kanshi to muto indara mutukira po abantu shi. Mamukambe fe inchito kuri magineti. Akade mpera ko iyo ama 10 pin bare mpera 10 pin 10 pin. Mukaife kuri magineti akaile mpangira free words. Akamipangira fe iyo capital mukasende fe nochino kushita na mafridge. Nikuzo ngashita fridge kinoisha 10 pin. Nishurevo kushita kala ka mu guest house. Mafuriji vyasuma ya o nifya kwamba kusha friziti na max school na masacheti bajaze friendly advice na mipasa ine just contact magnet one xbet promo code magnet 20,000 eyo magnet akampangira 3 odds. So magnet mumurombere chari machaka 10 karaisa. Mwapoleni bonse lilyashi lilekeni after 7 days tukalanda ichikalipa chomfo mwine ayo ama 5 pin tabalatino kwambo kufumya bene balandile lelo kwa chibokula abashupa because natumwana 2 weeks yapwa. So lilyashi tulino kulanda necho tukalandira because ni foto alenga bachabinga wewe palya foto alenga twakwate ba medi ni foto alenga baona lipo chabinga bali kwate JRZ ni foto alenga ba Anthony Mumba masalaries ya chinje mu parliament mulya impya bale fora pali bwe MP bonse babiri na bachabinga tesho bale fora ndakai nombanga ifo ni twala ikadirangefi ifyo tafya bombe tulefilila mu nsenga. Remember necho nalasha tachipelela mukwai neli ashira kuchipata lila ebalenga. E balenga no kuya bakalaya abene beka ku kucipata, kabili balefwa baleyumfwisha bwino, ifwe tabaletupenda. Igemu elo yamba teyabana, elo yambe igemu ama 5 pin tapali obapelapo nangu umo 5 pin. Bene balelanda fye impya balefumya ma 1 pin mba 1 pin wendelemo kuyafika okukole oko. So ili lyashi elo lyalawama after 7 days, elo lyamba elo lyalawama. Nifwe twalenga balepoka ala ma allowance bachabinga, nifwe twaleta distribute maligalia file fimabomba filya, nifwe tatulareceive po ifili fyonse. Agreement is agreement. Imwe iyo wedi yakulanda ukuti balaba ali kuchipata, mwilamona kwati ifwe tuli fipuba, tatwakwata menso ifwe. Fumeni mwilalanda pali lilya shite lya shilyenu fyo na myebe ililya shitulelwa mu chipani ukumwesu, mwilandamo fyo na myeba imo mayo ino ishibeni fyo mulelandapo. Mwilanda pali shilembushi chatutila taki kuchipata, mwilanda pali shilembushi. Ifwe tatuli bantu abanono, tatuli bantu abalubana ifwe. Mwalifurungana sana pa kuti mulelanda ifyo, mwali baponwene, mwali baponwene, mulanda no kulanda kwati mulewami mule fyo banchita fisu mabala kuchipata mulefa muleyangalai. Ichindikeni mayo imwe, ichindikeni fyo na myebe, ichindikeni ilya shilya kuchipata lyene ilya papetauke, mwilandapo kuli shilembushi shili muli prison. Fwe ngata decision pa shilembushi shili mu prison, ine wine chama na ground stop fya bupuba. Elo nga niwebo chama nga nga voice note yobe nshiiswile nga na utuma nokuntu ko ubepushe na basampa, ubepushe basampa ati sha nsapato shofwala oversize shafumine kuli nani, balako bati ni sister wande wantumine nsapato shofuma ku UK. So nga wise pano nomusalula ine shidilinga na bantu abakwate musalula. So iwe nga olefo okwisa mukulanda na ine iwe te level yandi, ubepushe ba mauzi shile nsapato shofwala oversize, balako bati mwaiche wande wantumine shile nsapato okufuma ku UK, waumfwa? So iwe te size yanje oningala chitade oningala landa na iwawe. Ushiwe satanyo ko ishure ngasukira fya bupuwa ikorweho wewe mbwa inobe ilelanda pali pa ishi fya bupuwa musulawo. Ine nkweba ukuti nga walikwata fe chintu icho waikalacho ichali bafye bwino icho bika koka putula evyo ndekweba leko okulanda peri ashiri Yesu nga walikwata fe chintu ichaba mu matanta chali bafye bwino. Ine ninkweba leko okulanda peri ashiri Yesu evyo nakweba nakweba kufya amashiwa anono aya ninkweba okupitirira okuchira palifi wilakomeka ishiwi pali ifwebo wilakomekera ishiwi pali chama America ife tubomba nefe tuchitate iwe tubombera mukaputula ko byai. So ilame fo nakweba kuma 10 hours nalapanga video ya kuishibisha kwechalo ground FBI napanga kale video na ine nalapanga video ya kuishibisha kwechalo ichalo cha Zambia tukalacheva epo tukalaendera 7 days nga yapwa tuketa ba media tukabapera information nga twapera ba media information then abo abakwete ama lawyers bakabe connected na chama America wakabe connected na ground FBI then ukufumapo tuleya kuma radio station then ife tukalaeve chalo mwebe na Zambia ni mumukatati site ife tukamyeba pali imingalato aya mashiwina alanda ya nono kaina mono kweba ati nabo tule supporta namona bambo kulemba ama message pa media namona bambo kulemba ama message pa media ya kumono kweba ati bambo kulemba ama media pa media pa bambo kulemba ama namo ya monefu bambo kulemba pali nani kane pali account ya ya Facebook. So inecho ndemi wakufa kweba ati mwebe na Zambia mukesura kofya amatwi then fyonse fyachitika pali ayama days yonse no kuisa Africa tukamirondolwera mwebe na Zambia then imilandu yachitike oku yachitike kupeta okay tukamyeba way forward pamilandu ya kupeta okay emashu yo namishi bishako mwebe na Zambia kaichile moneka kwati ukubomba n'abasambira no kubomba n'abamano bale moneka kwati n'abakwatisha amano. Pantu very simple, icintu icaanguka, agreement ni agreement. Te lyonse ilyashi lyonse lingalaisa pa media. Agreement ni agreement, ama evidence epo yali, fyalelandwa fyonse epo fili. So mwe bena Zambia, 10 hours ndeposa video 2 nabanjita kuli ka TV kamo nomba nshinga ya mailo nde after 7 days nga yapo tukaba pamo na ground kukaba okuya ku TV radio station elwe ikemu ni until 2026 tatwakashimepo nga balefwa bakatukake emashiwi nalanda nechama America CIA nga tabomfwile amashiwi aya underground FBI bekale panshi bate sort out nangula tukekale. More news to come, my lovely viewers. Make sure you subscribe to this channel by hitting the red subscribe button down below and also turn on the bell icon to join the notification squad. For now, I'm out. This is DJ Mutati exclusive. Savage. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.